On se retrouve pour déguster un whisky Glen Scotia, donc d'une distillerie fondée en 1832 et qui se trouve à Campbelltown. Campbelltown, c'est une ville vraiment très connue dans le milieu du whisky parce que c'était un pôle de production très important où on y trouve des whiskies très aromatiques, très complexes, avec des notes iodées, des notes très légèrement tourbées, des complexités aromatiques vraiment assez développées. Ce Glen Scotia double casque 12 ans a été vieilli dans des fûts ex-Bourbon et ex-Pedro Ximénez, donc on va retrouver encore une couche supplémentaire de complexité grâce à ce double vieillissement. Au nez, on a un équilibre assez fin, plutôt sur le fruit rouge. Je m'attendais à un côté tourbé beaucoup plus évident, mais le côté fumé vient amener juste une petite touche de temps à autre au milieu des épisodes assez fruités. Bien évidemment, chacun a sa perception de la tourbe et d'autres, comme moi, pourraient la trouver beaucoup plus évidente. Je pense qu'elle est quand même assez bien équilibrée avec le fruit. Le côté salin qu'on s'attend à retrouver dans les Campbelltown n'est pas évident au nez. J'ai l'impression qu'il y a des touches, mais je sais pas si c'est parce qu'on sait que c'est du Campbelltown ou parce que elles y sont vraiment. On va voir en bouche si ça se confirme. Alors en bouche, pas de doute, une l'onctuosité qui attrape le bout de la langue se transforme relativement vite en un petit côté très légèrement salé. Le côté salé dans un whisky, c'est vraiment quelque chose d'assez unique parce que c'est pas de l'amertume, c'est pas du côté épicé, poivre noir comme on peut avoir qui gêne un petit peu la langue, c'est vraiment quelque chose qui tapisse la langue sur toute la longueur. La tourbe est très discrète en bouche, c'est vraiment très fin le côté tourbé de ce whisky, on est vraiment à la limite de la perception à mon avis. On a toujours le fruit, on a toujours des notes de fruits blancs, mais il faut faire l'effort de les deviner derrière ce côté salin qui vient quand même dominer la bouche et auquel on n'a pas l'habitude d'associer des saveurs fruitées. La longueur en bouche est vraiment intéressante, toujours sur ce côté sel. C'est un whisky assez unique, vraiment représentatif de ce qu'on peut trouver dans les Campbelltown. Je pense que c'est un whisky à connaître pour tous les amateurs de whisky parce que Campbelltown est une ville assez légendaire pour la fabrication du whisky, donc une étape incontournable pour tous les amateurs de whisky dignes de ce nom.